Nesika ʻa ʻema fakaifo, louloua ʻa e matangito, kolonga tata ke fakaʻo, ʻo falala e fakaʻosi kato, ʻIse ʻisa e kao mo Tofua, vilingia ʻo toki e taua, kuo hola ʻa e fanga ivi fuka, tounoa e makakolopua. Pā ʻa e ui mo e fieuo, ʻofo ʻa e fanga fali ki pako, fine Haʻapai ke fakafanongo. Ui ʻa e fangufangu ʻi he pō, fakamafola ʻi he vaha mamaʻo. Tosi ʻoto salusalu manako, ke talia ʻa e angilangi ʻo ke mei te sia kove ʻi ongo. Lelea ʻe hoku ʻofa atu, sia ko ka foa ʻalo ʻi talau. Tangi ʻa e toa tuʻu ʻaki tau, pe ko e feʻofaʻaki ʻa kakau. Fasi pē sila tuku ʻi Manono, ʻe fangu malingi ʻi Vaʻakolo. Ne ngangatu ʻo ʻalā ʻi he loto, kae tumulaki ʻo fai he moto. Ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai tuku ʻo kaimua. Ka fehuʻi ʻe futu ko Vuna, ke ʻekea ʻe tau mapeka, tau tavale pe ʻi ke tala. ʻE ko au ʻe ko e tangata, ko Manusiu ʻo Uoleva. Ko sieku meʻakai ko e fā, ʻo inu ʻa hau mo Kailaʻa. Ko e ngaahi ʻe fisi ʻo e naua, lelea ʻe hoku ʻofa atu, sia ko ka foa ʻalo ʻi talau. Tangi ʻa e toa tuʻu ʻaki tau, pe ko e feʻofaʻaki ʻa kakau. Fasi pē sila tuku ʻi Manono, ʻe fangu malingi ʻi Vaʻakolo. Ne ngangatu ʻo ʻalā ʻi he loto, kae tumulaki ʻo fai he moto. Ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai tuku ʻo kaimua. Lelea ʻe hoku ʻofa atu, sia ko ka foa ʻalo ʻi talau. Tangi ʻa e toa tuʻu ʻaki tau, pe ko e feʻofaʻaki ʻa kakau. Fasi pē sila tuku ʻi Manono, ʻe fangu malingi ʻi Vaʻakolo. Ne ngangatu ʻo ʻalā ʻi he loto, kae tupulaki ʻo fai he moto. Ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai tuku ʻo kaimua. Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu atu pē mei heni, talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fai ai ha fakatalanoa, pea mo fakahoko atu e polokalama ko e Foki ki ʻApi, ʻa ia ʻoku ou ʻi heni pea mo Siua Taufa, ke ma fakahoko atu ʻa e fuofua polokalama ko eni ki he taʻu ni pea mei heni. ʻO, pea mo e fakatauange pē kāinga ʻoku ongo lelei atu kiate kimoutolu ʻa e fakahohaʻa ko eni ʻoku ma lava ke ma fakahoko atu. ʻOku ou ʻi Nuʻusila ni au ʻo fakahoko atu e polokalama mei ai, ʻoku ʻi ʻAmelika Lahi ʻa Siua Taufa. ʻI heʻene pehē ʻoku ma fakatauange pē pe ko fē ha feituʻu ʻi māmani ʻoku ke lava mamata mai ki heʻetau polokalama, ʻoku ongo lelei atu pē polokalama kiate kimoutolu. ʻI heʻene pehē ʻoku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi loto ni. Tautautefito ki hotau kāinga kotoa pē pea mei Haʻapai, pe ha feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Ko e fānau tama eni ʻoku ma polokalama atu ʻi he ʻaho ni pea mo Sio Taufa. Pea mo e fakaʻamu pē ʻe hoko e polokalama ko eni ʻo fakamāfana mo fakafiefia foki kiate kitautolu hono kotoa pē. ʻI heʻene pehē ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa Siua. Siua, mālō e tau maʻu e ʻaho ni pea mālō e ngāue pea mei ʻAmelika na. Fēfē hake fonua lahi na Siua, pea fēfē hake fāmili ki he houa ni? Mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou kole pē ke ta fakaʻaongaʻi pē ngaahi fakatapu ʻoku ke fakaʻaongaʻi mai mei hoʻo polokalama. Ko ia. ʻOku lelei pē ʻa ʻAmelika ni, ko e ʻea ʻoku mau mokomoko pē, ʻikai ke mau ʻuha, naʻe toki ʻosi atu e fuʻu ʻuha lahi naʻa mau naʻe ʻaho ʻe tolu, ka ko eni ʻoku mau mokomoko pē, ʻikai ke ʻuha. Ko ia. ʻOku lelei pē meʻa kotoa, ʻoku mau kei hoko atu pē foki ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko he fonua ni, ko hono ʻuhinga ko e toki hili ko ia e fetongi ʻemau palesiteni. Ko ia. Pea ʻoku, ko e fāmili Solo ʻoku nau moʻui lelei pē, ʻoku ou fakamālō pē kia nautolu, ko e maʻu ha kiʻi ngofua meiate kinautolu, fakataha mo hoku taʻokete mei Tonga, nau loto ke u lele. Nau manatuʻi pē naʻa tau kamata polokalama mai he 2019 mo e 2020, ka naʻe ʻikai ke maʻu ha faingamālie ke lele atu ai ki Tonga ke fakahoko e pole tauʻatāina ko eni ʻoku ou loto ke hoko ko e fakafofonga ki Fale Alea, pea ʻoku ou fakamālō atu kiate koe hoʻo fakafaingamālieʻi mai hoʻo polokalama, ke u lava ke fakahoko atu ai e polokalama ko eni he efiafi ni. Ko ia. ʻE Siua, kimuʻa ke hoko atu ʻeta polokalama, ko e taha foki eni ʻū hiva manako ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ke manako ai ʻi he hiva ko eni. Ko e konga kimui e hiva, pea ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku ʻi he kuonga kimuʻa, pe ʻoku totonu ki he kuonga kimui, ʻoku pehē ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai, tuku ho kāimuʻa. Ka ko ʻeku sio foki ko e kakai ʻoku nau hivaʻi ʻenautolu e foʻi fasi ʻo pehē, ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai, tuʻu ʻo taimuʻa. Ko fē version ʻoku ngāueʻaki he 2025 ʻe Siua? Mahalo ʻoku totonu ke tafoki taua ʻai e taimuʻa, ē? Mālie. He ko hono ʻuhinga ko e, ʻoku ou tui ko e taimuʻa kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko. Ko ia. Ke fakalelei ha fonua pe ko ha kolo. ʻOku totonu ke tau muʻomuʻa he poupouʻi e lelei ko ia ke tau lava ʻo fakahoko lelei ia ki he puleʻanga pea mo e fonua. Ko ia. Mālie ʻaupito. Ko e polokalama foki ʻaho ni, ko e kaveinga ʻoku lava ke fakahoko ʻaki e polokalama, ko e foki ki ʻapi. Siua, kātaki muʻa kiʻi ʻomai muʻa ha kiʻi puipuituʻa ʻo e feituʻu na ʻoku ou ʻilo pē ʻoku anga maheni pē kiate au, ʻoku ngaahi naʻa ta ʻosi polokalama kimuʻa. Ka ko e ʻuhinga pē foki ko e kakai ʻoku kiʻi fuoloa ʻene tuʻu mai, pea ʻoku ʻi ai pē niʻihi te nau hūfo ʻo mai, ʻoku ʻikai ke nau fuʻu laveʻi koe. Ka ke kiʻi kātaki muʻa ʻomai ha kiʻi puipuituʻa ke lava ke fakafehokotaki kitaua pea mo e kakai ko eni ʻoku nau ʻi he polokalama, ka kimuʻa ke ta toki hoko atu, Siua, mālō. Mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou tui ko e polokalama foki ki ʻapi ʻoku ne fakalūkufua. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻoku kiʻi leʻo lahi holo ai e mītia hotau fonua tupuʻanga. Ko ia. Ko e niʻihi ʻoku nau hū tauʻatāina, ko e niʻihi ʻoku nau hū ko Pule Lelei, pe ko e PATOA. Ka ko e polokalama ko eni foki ki ʻapi, ko e foki ki ʻapi ko hotau fonua ki Tonga. Ko ia. Ka te fie hū ki Fale Alea, ko e te Fale Alea ki he kakai ʻi Tonga. Ko ia. ʻA ia, ʻikai ke ngata pē he ʻalu atu ko e ʻalu ʻo lele mei Haʻapai 13, ka ko e lele ke fakafofongaʻi e kakai e fonua ki Fale Alea ki he puleʻanga ʻo e ʻaho. Ko ia. ʻE Siua, ko ʻene tuʻu ko eni he taimi ni, ko e hā e fuoloa, ko e hā e ngāue pea mo e fuoloa naʻa ke fakahoko ʻi Tonga, pea ko e hā e fuoloa ko eni hoʻo ʻi ʻAmelika? Naʻa ku mavahe mei au mei Tonga ko e 1967 ia, Solo. Ko ia. Pea naʻa ku ako pē ʻi Liahona, pea u ʻosi pē ʻi Liahona. Pea maʻu e kiʻi faingamālie ke u ngāue fakasekelitali pē ʻi he tafaʻaki saienisi ki he ʻakau pea mo e fanga monumanuta mo houʻeiki. Pea maʻu ai pē kiʻi faingamālie ke u kamata faiako ai pē ʻi Liahona. Ko ia. Pea maʻu e kiʻi faingamālie ke u lele mai ai ki Hauaiʻi. Pea u foki atu he 74 ʻo faiako ai pē ʻi Liahona pea u toki haʻu ko ē he 77 ki ʻAmelika ni. Ko u ʻi ai e kiʻi meʻa naʻe kiʻi taumaiā ʻiate au ē Sylvester, ʻoku ou loto pē ke, pea ʻoku faingataʻa ʻeta polokalama ko ē ke u ʻiloʻi pe te u fakaʻaongaʻi atu Toketā Tonga pe toe Toketā Sylvester, ka ʻoku hangē pē ʻoku ta anga maheni pē he, mahalo ʻeta polokalama hono ua, mahalo Sylvester fakamolemole. He ʻoku hangē pē ko hoʻomo polokalama ko ena mo ʻEfeʻefa, ko e tangata foki he taimi ni ʻoku minisitā, ka ʻoku hangē ʻoku tau anga foki ki ai, ka ʻoku ou kole fakamolemole. Ka ʻoku ou loto ke u kiʻi ʻoatu e kiʻi puipuituʻa ko eni ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē ha niʻihi ʻoku nau fie ʻilo ki ai. Ko ʻeku tangataʻeiki ko e tangataʻeiki ko Viliami Taufa. Pea ko ʻeku fineʻeiki, ko e fineʻeiki ko Mele Katea Lauti. Ko Mele ko ʻene haʻu ʻana mei Felemea, Haʻafe mo Matuku. Ko ʻeku tangataʻeiki, ko ʻene tupu pē ʻi Haʻafeva, ko ʻene tangataʻeiki, haʻu ia mei he Kauvai Haʻano. Pea ʻoku mau piki lahi ʻaupito ki he fatafata māfana ʻa homau fāmili. Ko ʻeku fineʻeiki ko e Mahangatolu ē ʻi Haʻafeva. Pea ʻoku ou loto leva ke u fakaʻosi atu e meʻa naʻa ke lave mai ki ai. Pea u lele mai leva ki ʻAmelika ni. Maʻu pē kiʻi faingamālie heni ke u ako heni. Pea ko e faʻahinga fekumi naʻa ku fai ko e ako nounou pē ki ha ngaahi meʻa ʻe lava fakahoko ki he langa fakalakalaka. Pea ko e ngāue he fonua ko eni Sylvester, naʻe taʻu ʻe 30 tupu, meimei ki he, meimei taʻu ʻe 35, 36. Pea ko e kiʻi puipuituʻa ʻeku ngāue heni, pea ʻoku ou tui pē ʻoku ke meaʻi pē. Naʻe māhina ʻe ua pē ʻeku tā taimi kaati. ʻI he foʻi taʻu ko eni meimei 30 tupu lahi ʻaupito. Pea u ʻalu leva ʻo ʻikai ke u toe kaukau hono tokongaʻi e kakai, ʻo ʻalu pē ʻo aʻu ke u tokongaʻi e tokolahi e kau ngāue naʻe aʻu toko 600. ʻA ia ʻoku ʻi ai e kau supervisor, mo e kau manager, mo e kau lead, naʻa nau lava ʻo tokongaʻi lelei pē kinautolu he ngāue ʻoku nau ngāue ai. Ka ko e meʻa naʻa ku ako lahi taha he foʻi māhina ʻe ua ko eni ʻeku tā taimi kaati, he taimi ko ē naʻa ku aʻu ko ē ʻoku ʻikai ke u toe tā taimi kaati, ʻoku mahuʻinga ki he tangata taki ke ne maʻu e kamataʻanga e ngāue he taimi kotoa pē, tatau ai pē pe ko e hā e faʻahinga lakanga ʻoku ke maʻu. Ko ia. Siua, ʻoku ou tui pē mahalo hangē ko e fakamatala naʻa ke ʻomai ʻanenai, naʻa moʻoni pē foki e faʻa lau ko ē ʻoku ʻomai he minisitā, tau ʻai pē tautolu e fanga kiʻi meʻa ko eni faingofua ʻoku tau ngāueʻaki ʻoku tau maheni ai. ʻIkai ke toe fuʻu fiemaʻu ke tau liliu he fanga kiʻi meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga he ʻoku nau faifai ʻoku ʻitengia taua he kau fanongo. Ka ko e, Siua, ka ko e konga eni ʻoku ou loto ke, ʻoku mahino pē kiate au, ʻoku mahino he taimi ni te ke ʻalu ʻo hoko ko e kanititeiti ʻi Haʻapai 13. ʻA ia ʻoku teʻeki ai foki ke fai e lēsisita ia. Neongo ʻoku ʻosi ongo mai e ngaahi kakai ia kuo nau ʻosi ʻasi mai ki he social media mo e ngaahi mītia ʻo ʻomai ʻenau kamata ʻenau, pea ʻoku nau ʻosi ō nautolu ki he ngaahi vāhenga, kamata ʻenau kemipeini. Pea ʻoku ou ʻilo pē au ʻamui ange ʻe toki ʻomai ho ngaahi fokotuʻutuʻu mo e polisī. Pe aʻu ki ai ʻeta polokalama he ʻaho ni pe ʻikai, ka ko e ʻuhinga ko e ʻaho ni naʻa ta sio ki ai ke fakataukeiʻi ʻa koe mo fakamahino ki he kakai, ʻoku ke pole ki he fatongia ko eni, ke ke hoko ko e kanititeiti maʻa Haʻapai 13. ʻOku ou fiemaʻu ke u ʻiloʻi pea mo e kāinga ko eni ʻoku fanongo, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke fakakaukau ai ke ke kanititeiti maʻa Haʻapai 13. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai homou, ko e vāhenga kotoa pē ʻoku ʻi ai pē fakafofonga ai, kuo ʻosi fili he kakai mei ai. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke fakakaukau ai ke ke pole ke ke hoko ko e kanititeiti maʻa Haʻapai 13? Mālō ʻaupito Solo. ʻOku ou tui ko e tokotaha kotoa pē hangē ko e meʻa naʻa ke meʻa mai ki ai, ʻoku ʻi ai ʻene pole mo ʻene fakakaukau. Ko au, naʻa ku tupu hake pē ʻi motu. Pea u ʻiloʻi e faʻahinga tōʻonga moʻui naʻa ku tupu hake ai ʻo ʻalu pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻOku ʻuhinga ʻeku fokotuʻu ko eni e foki ki ʻapi. Ko e foki ki ʻapi Solo ʻoku ʻikai ko ha taumuʻa ia naʻe toki tupukoso hake pē, pea u pehē ke u foki. ʻIkai. Naʻe talu pē ʻeku mavahe mai mei Tonga mo ʻeku haʻu, pea naʻa ku fakakaukau pē ke ʻi ai ha taimi ke u foki ai ki Tonga. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ka te u ʻoatu pē ha kiʻi konga siʻi ʻeku fakakaukau, ʻeku pole ko ia ke u foki ki Tonga. ʻOku ou ʻiloʻi pau, ʻoku ou lavaʻi ʻa e faʻahinga ako, ko e ako ʻi ha taimi nounou, ke maʻu ha faʻahinga taukei fakangāue ki he langa fakatupu koloa. Pea te u ʻoatu e kiʻi fakatātā ko eni. ʻI heʻeku tupu hake ʻi Haʻapai, ʻoku siʻisiʻi e kelekele ʻo Haʻapai, tatau pē mo Tonga. Ka ʻoku fakalahi ʻa Haʻapai ki tahi. Pea ʻoku ou fakakaukauʻi pē ko e ngaahi palani ngāue kotoa ki Haʻapai, siʻisiʻi e kelekele, lahi ʻa tahi, pea ko e palani ngāue ʻoku ʻai ke fakahoko, ʻoku fakataumuʻa pē ia ki he kakai. Te u ʻoatu e kiʻi foʻi konga ko eni, ʻoku ou tui te ta toki aʻu ki ai, ha taimi te ke lava ke ke tala mai ai, he ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē kau mamata heʻeta polokalama te nau pehē ka ko e hā ko e palani ngāue ʻa e tamasiʻi ko eni ʻoku haʻu mai. ʻOku ou tui te ta toki aʻu ki he ngaahi konga lahi ko ia, he ko ʻeta ʻuluaki polokalama pē eni ʻoku hangē pē foki haʻata fakafeʻiloaki pē kia nautolu. Ka ʻoku ou ʻiloʻi pau, ko ʻeku foki atu Solo, ko e kamata e ngāue. Pea ʻoku kamata ia mei he kakai ʻo e vāhenga pe ko e kakai fakalūkufua ʻo Tonga. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ē naʻa ku fakakaukau pē ai pea u pole ai pē ke u ʻalu ʻo lele mei Haʻapai, mahalo ʻoku sai pē ke u tuku atu ai pē heni. ʻOku fiemaʻu ʻaupito ʻa e tangata fakafofonga ia, fakavāhenga, ke ne ngāue fakapotopoto, mo ngāue pea puleʻi lelei ʻa e paʻanga fakavāhenga ʻoku ʻomai ki he ngaahi vāhenga ʻi he taʻu kotoa. Ko ia. Ko e Siua, ʻoku mahino kiate au ʻa e, pea ʻoku mālie ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni kuo ke kamata fakahoko. Pea te ta toki aʻu taua he ta ngaahi polokalama ki he ngaahi palani ko ia, ki he ʻuhinga ko hoʻo fononga ki Haʻapai ʻo hoko ko e kanititeiti. Ko e konga eni, e poini eni ʻe ua ʻoku ou lava ʻo toʻo mei he fakamatala kuo ke fai, ke foki ʻo kamata e ngāue mei he kakai e vāhenga mo e fakalūkufua. ʻA ia ko e foʻi poini ʻuluaki ia ʻoku ou lava ʻo pick up mei hoʻo fakamatala, ʻoku tau fanongo pē foki he ngaahi talanoa ʻoku lahi, pea mo e ngaahi tālanga ʻoku fakahoko he kakai ki he palopalema ko ia ʻa ʻetau nofo pē ʻo sio ki hotau vāhenga, kae ʻikai ke toe kau e fakalūkufua. Pea ko e kau fakafofonga, even ʻi Fale Alea, ʻoku ʻikai ke nau fuʻu tokanga nautolu ki he argument ko ia. Nau talanoa pē nautolu ia ko ʻoku ʻi ai, ko e fili ia he vāhenga, Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai Fale Alea, ʻe fai pē ki he vāhenga. Ka ko e hā ʻoku ke fakakaukau ai, ke ke hanga ʻo paini e ongo foʻi fakakaukau ko eni, ko e vāhenga mo e fakalūkufua. Solo, ʻoku ou fakamālō atu hoʻo ʻomai e foʻi fehuʻi ko ia. Pea ko e foʻi fakamatala ko eni te u fai atu kiate koe ʻi he efiafi ni, ko e foʻi fakamatala tatau pē ia te ke fanongo ai, pe ko ha toe taha pē ʻe toe fanongo mei ha toe taimi te u polokalama ai. ʻOku ʻuhinga e fakakātoa e vāhenga mo e fakalūkufua, Solo, he ʻoku ʻi ai e foʻi meʻa ʻoku fiemaʻu ke fetongi. Kapau ʻe ʻikai ke fetongi e fakakaukau ʻa e kakai ʻo Tonga, ʻikai ke lava ia ke, te tau ʻalu pē tautolu ʻo ʻai ʻai pē ki he vāhenga ko ē, mo ki he vāhenga ko ē. Ka ʻoku ou loto ke hanga ʻo tuku atu e foʻi konga ko eni, ko e ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Ko hono mahuʻinga eni ko ē, ke te hanga ʻo fakatahaʻi e vāhenga mo e fakalūkufua. Pea te u tala atu pē au eni, pea te ta toki fakaloloto ai ʻi ha ngaahi taimi kehe te ta polokalama ai. ʻOku ou tui pē au ia ki he ō ko ē hotau kakai ʻo toli. ʻOku ou tui pē au ki ai. Ka ʻoku ou tui ange au ki he kakai pē ia ʻoku ʻi Tonga, ʻoku lava pē tautolu ʻo liliuʻi ʻenau faʻahinga fakakaukau, ke ʻoua ʻe pehē ko e ʻalu pē ko ē ki muli ʻoku maʻu ai e paʻanga. Te u ʻoatu ai e kiʻi fakakaukau ko eni, ʻoku ou tui mahalo ko e tokolahi ʻoku ʻikai ke nau fakakaukau ki ai. Ko e toli kotoa pē ʻe Sylvester he taʻu kotoa pē. Ko e ʻalu pē ko ē kau toli ko ē ʻenau foki mai, ʻikai ke ʻilo ia he kakai fakalūkufua ʻo Tonga, ʻoku meimei peseti ʻe 45 ia. Ko e foʻi fakamole ko ē he foʻi peseti ʻe 45 ʻo e paʻanga ko ē ʻoku nau ō mai mo ia ki Tonga, ko e meʻalele. Sai, ko e fakalūkufua mo e fakavāhenga, tau akoʻi e anga e fakakaukau ʻa e kakai, tatau pē pe te nau tali pe ʻikai. Kapau te nau tali, ʻe toe vave ange e langa fakalakalaka hotau fonua. He ko e foʻi liliu ē, sai. Ko e ʻalu ko ē e tama ko ē mei Tonga ko e ʻalu ko ē ʻo toli. ʻOku ʻi ai ha polokalama, haʻa fakafofonga ke talitali atu ko ʻene haʻu ko ē tangata ʻo hū hifo mai mo ʻene 25,000, pea talaange ki ai, ʻoku ou ʻalu atu pē mo hoʻo 25,000 ko ena ʻo fakatau e meʻalele, ko ʻene ʻosi ia. Ka hili ko ia ʻoku ʻi ai pē hono tokoua ʻaʻana kuo ʻosi ʻi ai pē ʻene meʻalele ʻaʻana ʻi he kolo ʻoku nofo ai. Kapau ʻe fiemaʻu ke uta haʻane meʻa, ʻe lava pē ʻo ʻalu ʻo kole ki ai. Ka ʻoku fiemaʻu ke liliu e fakakaukau, sai. Te u tala ki hoku tokoua, te u ʻange pē ʻene sēniti ke maʻutu mo hā, ka tuku e sēniti ko ē ke langa ʻaki ha ngāue, ko hono ʻuhinga, ke ʻoua toe fai ʻalu maʻu pē he taʻu ki he taʻu, haʻu pē. Ko e anga pē ia ʻeku kiʻi lī atu he Solo, ka ʻoku ou tui ko e ta polokalama ua, tolu, ʻoku ou tui ʻe te ta aʻu lelei ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ko ia. Ko e poini hono ua ʻoku ou lava ʻo pick up mei he fakamatala naʻa ke fai kimuʻa atu, pea ta toki hoko mai ki he fakakaukau ko eni. Naʻa ke pehē, ʻoku ke fiemaʻu ke kau taki, pea mo e kau fakafofonga e kakai te nau hū ki Fale Alea, ke nau fakapapauʻi ʻoku puleʻi lelei ʻa e tukuhau e fonua, pe ko e hā pē faʻahinga meʻa ke mahino ʻoku ʻi ai e pule lelei. Ko e fakakaukau ko eni ʻoku ou loto ke u fehuʻi atu kiate koe, why ʻoku ke fakakaukau ai ke ngāueʻaki ʻa e fakakaukau. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai ʻa e kulupu ko e PATOA, ʻoku ʻi ai mo ʻenau tui, ʻoku ʻi ai kulupu ko e Pule Lelei, ʻoku ʻi ai mo ʻenau tui. ʻOku ke mēmipa he kulupu ko eni pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke ngāueʻaki ai e Pule Lelei? Ko e taha ia e nāunau e foʻi reform ko eni naʻe fai ko eni he 2010, 2011. Ko ia. Kapau te u pehē, kapau te tau hanga taha pē ko e puleʻi lelei e tukuhau e fonua. Ko ia. Tau talanoa pē tautolu ia ki he koini pē mo e paʻanga. Ko ia. Kapau te tau toe pehē, puleʻi lelei ʻa e fonua. Ko ia. Sai. Ko e hā e koloa mahuʻinga taha ʻa e fonua? ʻOku ʻikai ko e paʻanga, moʻoni pē paʻanga ʻoku ne fai ngāue, ka ko e tangataʻi fonua. Ko ia. Pea ka u tui kapau te tau lava e foʻi meʻa ko ia. Ne u kiʻi Solo, ne u kiʻi fakamolemole atu, ne kiʻi taʻu meʻa. Ko ia. Naʻa ku ʻalu holo pē au ia he polokalama ko eni ko eni, ʻa e meʻa naʻe tuʻo ua mahalo, ʻeku muimui holo he kau pule lelei ʻi Tonga. Ko ia. Kapau ʻe ʻi ai ha taha te ne tala mai kiate au, ʻoku ʻikai ke loto ia ke ngāue ki ha meʻa ʻoku pule lelei, ʻoku totonu ke ʻi ai ha foʻi fakakaukau ia pe ko e hā koā hono ʻuhinga. Pea ʻoku ou tui, ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku ou pehē ai, kapau ko ʻetau ʻuluaki polokalama ko ē naʻa tau haʻu, ʻi he polokalama ko ē 2019, 2020. Ko ia. Naʻe lahi ʻaupito e kakai ia ne nau fuʻu ʻitengia ʻaupito e taimi ko ē ʻoku tau pehē, naʻa mau pehē ai, ke hoko ʻa Kalaisi ko e tefitoʻi moʻoni ia ʻetau ngāue ko ē ʻi Fale Alea. Ko ia. ʻOku ʻikai foki ke ʻi ai ha kovi ʻe haʻu meia Kalaisi, ko e lelei pē. Pea ʻoku ou tui pē au ia ʻe Solo, ko e solovaʻanga kātoa e palopalema ʻi he moʻui ko eni, ko e pule lelei. Pea ko e nāunau ia ʻo e langa fonua ʻo ka puleʻi lelei ha faʻahinga meʻa. Ko ia. He ʻoku mālie foki e fakatalanoa ko eni ʻoku ke fai. Ko e ngaahi, he kapau te tau fakangatangata puleʻi lelei e tukuhau, ko ʻetau talanoa paʻanga pē. Puleʻi lelei e paʻanga ʻoku tānaki atu, mo e paʻanga ʻoku fakamoleki. Ka ʻoku ke toe faoʻi atu e fakakaukau, ko e puleʻi lelei e tangataʻi fonua, kau ai e tukuhau mo e kakai mo e kau taki mo e meʻa kotoa pē ʻi he puleʻanga ʻoku fiemaʻu ke puleʻi lelei. Ko ʻene tuʻu ko ia ʻe Siua, ʻoku ke fakakaukau ke ʻi hoʻo kemipeini, ʻoku ke fakakaukau ke ke kau ki ha faʻahinga faʻunga, pe faʻahinga paati fakapolitikale, neongo ʻoku ke ʻosi fakahā, ʻoku ke tui ki he puleʻi lelei e fonua, pe ʻoku ke fakakaukau ke ke lele pē hoʻo kemipeini mo hoʻo talanoa ʻi he fakafoʻituitui pē, tauʻatāina pē. ʻE Solo, ko e taha ena e fehuʻi ʻoku ou loto ke u fakamatalaʻi ko hono ʻuhinga, he ʻoku ou tui, ko e meʻa ia ʻoku tau kei fihi holo ai. Ko ia. ʻOku ʻikai ke u ʻalu atu au ia ʻo lele tauʻatāina, he ʻoku ʻikai ke u ʻalu atu ʻo lele pē maʻaku. Ko ia. Ko ʻeku ʻalu atu au ʻo lele ko fē meʻa ko ē ʻoku nau hanga ʻo tuʻuaki ko e lelei fakalūkufua ki he kakai, ko ia ʻoku ou kau ai. Pea te u tala atu pē au kiate koe, ko e puleʻi lelei e koloa ʻa e fonua, ko e taumuʻa lelei ʻaupito ia. He ko e koloa ʻa e fonua, ʻoku kau ai e paʻanga ʻa e fonua, ko e tangataʻi fonua, ko e kelekele. Pea ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ia. Te u sio ki ai, fakamolemole pē ʻe Solo, ko e haʻu ai au ko eni, ʻoku ou ʻiloʻi pē naʻa ke meʻa atu ki Tonga ʻo fakalele ngāue ai. Sio ki he taʻepuleʻi lelei e koloa e fonua. Ko ʻetau ʻalu eni ko hono ʻuhinga he ko e meʻa ia naʻe lea ʻaki he tō folofola ki he ʻuluaki fā, ko ʻauha hoku kakai ko e masiva ʻilo. Pea tau ʻalu eni ki tuʻapuleʻanga ʻo fekumi e ʻilo, tau foki atu tautolu ia, kuo toe mai pē siʻisiʻi ʻoku ʻikai ke tau toe ʻilo tautolu pe ko fē koā e meʻa te tau ʻalu. ʻOku totonu Solo ke puleʻi lelei e koloa e fonua. He ko hono ʻuhinga ko e foki atu ko ē ko e fie tokoni hotau fonua. He ʻikai ke tau ō atu pē ʻo nofo he vavā. Te tau ō atu ʻo langa fonua ʻi he kelekele ʻo Tupou. Te u lava pē ke u tala atu pē au kiate koe he pō ni Solo. ʻOku ou poupouʻi ʻa e pule lelei. Peseti ʻe 199.9. 199. Okay. Ko e mahino ʻaupito kiate au, pea mahino ki he kau fanongo, ʻa e fakakaukau ʻoku ke hanga ʻo ke puleʻi lelei ʻa e fonua, peseti lahi ko ena ʻoku ke hanga ʻo foaki ki ai. Ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni kapau ʻe, ko e, naʻa ke fakahā foki ʻanenai Siua naʻa ke ʻalu ki ʻAmelika he feinga, he 1967, pea ke foki ki Tonga ngāue, pea ke toki foki leva ki ai he 1974. ʻA ia ko e pehē ko e 74 ki he 84, 94, 2014, 14, 2024, meimei taʻu eni ʻe 50. Siʻisiʻi pē. Hoʻo ʻi ʻAmelika. Ka ʻoku ou fehuʻi eni ki Haʻapai 13. ʻOku fēfē hoʻo, ʻoku ke catch up mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai Haʻapai 13, ko ʻeku ʻuhinga, ngaahi meʻa ʻoku nau tangi ai, ngaahi meʻa ʻoku nau fiefia ai, ngaahi meʻa ʻoku nau mamahi ai, ngaahi meʻa ʻoku nau faingataʻaʻia ai. ʻE taʻu ko eni ʻoku ke mavahe ai ki ʻAmelika, ʻoku ke lava fēfē ʻo fehokotaki lelei pea mo Haʻapai 13, ke ke ʻiloʻi fakaʻaupuli ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai 13. ʻE Solo, mālō ʻaupito. ʻOku ʻikai ke u haʻu au ia ki ʻAmelika ni Solo pea ʻosi kātoa mai hoku fāmili mei Tonga. Mo hoku kāinga. ʻOku ʻi ai hoku kāinga ʻi Kauvai. ʻI ai hoku kāinga ʻi Pangai, ʻi he vahe ko ena ʻo Lotofoa, ko hangē ko Faleloa, ko ʻOtumuʻomuʻa, ʻoku ʻi ai hoku. Pea ko e ngaahi talanoa ʻoku mau fai, ʻoku lava pē Solo ke te fakafuofuaʻi ʻa e tefitoʻi meʻa ʻoku nau fiemaʻu. Pea ʻoku ou fiefia pē au ke u foki. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito pē au ia ki he puleʻanga lolotonga ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou pehē, ko e lelei taha eni ʻi he ngaahi puleʻanga kotoa pē, talu mei he liliu ko eni ʻo e 2010, 2011. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakalea atu ki ai, ʻoku ou maʻu pē faingamālie mei he kau tangata, pea ʻoku lahi mo e kau tangata ai naʻe loto ʻa Haʻapai Lulunga mo e konga ʻo Haʻapai ke ʻalu ʻo fili. Ka ʻoku nau fetuʻutaki mai, pehē ange mai ʻoku ou loto pē ke u ʻalu ange ke hoko ko e fakafofonga. Ko e taha foki ia, ko e meʻa mahuʻinga ia pea ʻoku moʻoni ʻaupito, mālie ʻaupito e fakakaukau ke ʻomai. ʻOku ʻikai ke ke hiki fuʻu mo e fāmili ki ʻAmelika. ʻOku toe lahi pē ho fāmili he ngaahi feituʻu ko eni Haʻapai 13, ʻoku nau kei ʻi ai pē, ʻoku nau kau pē ʻi he mamahi, ʻoku nau kau pē he tangi, ʻoku nau kau pē he fiefia, mo e faingataʻaʻia, ʻoku nau ʻi ai pē, ʻoku nau kau pē ʻi he ngaahi meʻa kotoa ʻoku fehangahangai mo Haʻapai 13. ʻUhinga pē ʻeku fakatalanoa ʻe Siua, kiʻi lahilahi konga kimui ni ʻeku faʻa folau atu ʻalu ki Leimātuʻa. Neongo naʻe fāʻeleʻi au ai, pea u tupu hake ai, pea mo e hā. Ka ki he taimi ko eni ʻoku ou haʻu ʻo kiʻi nofo ʻi muli, ʻalu atu, feinga ke u ʻiloʻi holo e kakai. Ko e kau ngaahi mātuʻa, ʻoku ou ʻiloʻi lelei pē. Ko e toʻutupu foki fuʻu lahi ʻenau, vave ʻenau ʻasi hake mo ʻenau lalahi pea ʻoku te feinga ke te ʻilo kinautolu. Ka ko e taha ia e ngaahi meʻa mahuʻinga kia kimoutolu kau fakafofonga, ke fakapapauʻi ʻoku mou ʻilo homou kakai ʻi homou feituʻu, Siua. ʻOku ou ʻilo pē heʻikai ke hoko ia ko ha palopalema kiate koe, Siua, ē? Ko e tangata fakafofonga pē foki Solo ʻoku ne hanga ʻai ke hoko e palopalema. Ka ko e te u ʻoatu kiʻi foʻi fakakaukau ko eni pea ʻoku ou tui mahalo pē naʻa mahuʻinga. Kapau ʻoku te fiemaʻu hoto kau muimui, pea te ʻalu atu ʻo talanoa he meʻa ko ē ʻoku nau fiemaʻu. Ko e te ʻiloʻi pē meʻa ko ē ʻoku nau fiemaʻu, ko e meʻa ē te te talanoa ai. He ʻikai te te ʻalu atu kita ʻoku nau fiemaʻu mai e hā pea te talanoa atu kita ki he ngaahi masani ʻo ʻAmelika ni. ʻIkai, ʻoku ʻikai ke pehē ia. Ko ia. ʻOku te talanoa he fiemaʻu. Fiemaʻu ko ē ʻa e foʻi kakai. He ʻoku ou tui ko e foʻi fiemaʻu ko ē ʻoku kehe mei he fiemaʻu. Te u ʻoatu kiʻi foʻi fiemaʻu ko eni. Ki Haʻapai 13. Pea ʻoku ou lea atu pē au ia heni, mahalo naʻa ʻikai ke loto ki ai. Naʻe neongo ʻeku ʻi heni. Naʻa ku ʻiloʻi pē au he naʻa ku ako ʻi Tonga ka naʻa ku ʻalu ki Haʻapai ʻo haʻu he naʻe fakapaea holo ʻeku tangataʻeiki he lotu. Ko e foʻi faingataʻa ia naʻa ku ʻalu atu au ia ai, ko e faingataʻa ia ʻi tahi. Naʻa mau fononga mai he ʻaho Mōnite, naʻa mau toki tau ki Tonga ko e efiafi, mahalo pē ʻoku meimei hoko e 10 he Falaite. ʻOku ʻikai ko e pehē ia naʻe matangi kovi pe naʻe mate mīsini. Tofu kī Solo e tahi ia, ka ko e vaka lā foki naʻa mau ʻalu ai. Ko ia. Sai. ʻOku talu ʻetau polokalama naʻa ke manatuʻi pē naʻe lelele ʻemau kiʻi polokalama tokoni ki he ako. Ko ia. Ko e faingataʻaʻia ia ʻo Haʻapai, ko e ako. Pea faʻitaaʻi mai he tama ko ē ʻoku fai ako ʻi Havelu, ʻa e kiʻi fineʻeiki ʻa mautolu mei Haʻapai ko e lele atu ke pick up hono mokopuna. Pea ko ʻene foʻi tohi eni. Siua, mamata mai ki ho kāinga, mate pomu, ko e fonu pelepela ʻa e vai. Haʻu e kiʻi kai ʻo ʻalu hake ʻa e vai ia ʻo mate e mīsini ia ʻoku. Pea ko e fai atu leva e tokoni ki ai. Solo, kapau ko e fiemaʻu ia ʻa e toʻu tupu ko ē ʻi Haʻapai. Ko e meʻa ia ʻoku te ʻalu atu ʻo talanoa atu ai. Ka ʻoku fiemaʻu mai ia ʻoku tala mai ʻoku mate meʻalele pea nofo atu pē ʻAmelika ni. Ko e hā e meʻa naʻe fai? Naʻe tanuʻi ke ʻoua toe ʻalu atu ʻemau fineʻeiki Haʻapai ʻo toe lele he vai pea mate ai e kā. Ka ko e ʻuhinga ia ʻeku fakatalanoa, Solo, fakamolemole pē, ʻoku ʻikai ko haʻaku ʻohake ʻaku eni ko e pehē ko e lau ngāue. Ka ko e ʻohake pē ko e Ko e kiʻi fakaʻosi atu eni pea ke toki hoko mai. ʻIo, ʻio, ʻio. Kapau ʻoku te fiemaʻu ke tokolahi hoto kau muimui, pea te ʻange pē ha faʻahinga ngāue pē. ʻIlo, kapau ʻoku te loto ke tokolahi ʻa e kau taki ko ē te nau hanga ʻo fetongi kita, pea te ʻange mafai ngāue kia nautolu ke nau fai e ngāue ke nau ongoʻi ʻoku nau fiefia ai. Ko ia. Mālie. Siua, ʻoku mahino kiate au e fakamatala ʻoku ke ʻomai. Ko e tuʻu foki e vāhenga ko ē Haʻapai 13, naʻa ku ʻeke atu foki he ke kamata ʻeta polokalama. Ko fē ko ē ʻa Haʻapai 13 ʻi heʻene tuʻu ko ē fakafili Fale Alea. Pea ke lau mai ʻa e ʻū kolo, ʻa e ʻū motu, haʻu mei Nomuka, Mango, Fonoi, haʻu ki Lulunga, haʻu ki Haʻano, Feituʻu ko ē ʻa Faleloa, Foa, pea mo Tongatapu. ʻI he ngaahi lisi ko ē naʻa ke ʻomai. Ko u sio hifo ki ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi vāhenga foki ia, ʻoku kolo pē nautolu ʻe tolu. ʻOku faingofua ʻaupito ʻa e ʻalu e kau kanititeiti ia ʻo kemipeini ia ʻi he ngaahi kolo. ʻOku ngaahi ʻoku pehē pē kolo ko ē, ʻa fē kolo ko ē, ʻa fē kolo ko ē, ʻosi. Ka ko u sio hifo ki he meʻa ko ē, pea ʻoku ʻi ai ʻene ʻi he fanga kiʻi motu. Ka ko u ʻilo pē mahalo ʻoku nau ʻikai ke nau tuʻu fakataha ke nau. Ko e folau holo, ka ke te fakaʻuta atu ʻa e fatongia ko ē ʻoku fai ʻe he fakafofonga. Hangē ko e fakafofonga lolotonga. Ngaahi fatongia ʻoku nau fai ki he ngaahi feituʻu, he kuo pau foki he ʻikai ke liʻekina ha feituʻu, ha motu ʻi Haʻapai, ʻi hoto vāhenga, kuo pau ke te aʻu ki ai, pea hangē ko e fakamatala, pea mo kakai kotoa pē ʻi Tonga, ko e konga ia hoʻo ngāue. ʻOku anga fēfē hoʻo fakakaukau te ke lava aʻu ki he ngaahi feituʻu ko eni ʻi lolotonga hoʻo kemipeini? Kātoa e ʻū feituʻu ko eni ʻoku ke fakalau mai, Haʻapai 13. ʻIo, Solo, ko e taumuʻa ia, ʻoku ou tui te u lele atu ki Tonga mahalo pē ki he uike fakaʻosi e māhina ni, pe ko e uike ʻuluaki ʻo Maʻasi, foʻi māhina ʻe taha pea u foki mai. Ko e foki atu ko ē ʻi Mē. Manatuʻi foki ko mautolu ko ē ʻoku mau pole ke mau. ʻOku ʻi ai e kalasi ia ʻoku nau nofo pē nautolu ʻo sioʻi pē pe ko e, sioʻi pē nautolu e foʻi fika lahi. Ko ia. ʻOku ʻikai ke u taumuʻa au ia ko e pehē. Ko ʻeku taumuʻa ke u ʻalu ʻo aʻu ki he kakai ke u ʻiloʻi ko e hā koā e meʻa ʻoku nau fiemaʻu. Pea neongo ʻene faingataʻa, kuo pau pē ke u ʻalu ki ai. He ko hono ʻuhinga naʻa ku tupu hake pē he faingataʻa. Pea kapau ʻe aʻu atu ki ai ʻoku mate kātoa e ʻū mīsini, te u lava pē ʻo ʻalu pōpā, he naʻa ku ʻalu pōpā pē au ia kimuʻa ai. Ko ia. ʻAlu mo ʻeku tangataʻeiki mei Haʻafieva ko ē ʻo malanga ki Kotu. ʻOku ngoto tuʻo tolu pe tuʻo fā e pōpā ʻo ia, kae hifo ʻeku tangataʻeiki, kau pukepuke hono vala ʻi ʻolunga, ko ʻene ngāue ke ʻoua ʻe viku, kae fakaʻoho e pōpā ʻo ke maha. Kuo pau pē ke u feinga ke u aʻu ki he. He ʻoku ou loto ke u fanongo ki he leʻo ʻo e tokotaha kotoa pē. Ko ia. Ko ʻene tuʻu, ko ia. ʻE hoko atu ko ē Siua ka. Pea ko ʻene ʻosi ko ia, pea te lava leva ke te pehē atu, ko hono toenga ko moutolu ia. Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻeku ʻalu atu ʻaku ia Solo, ko e pehē, ka ʻoku lava ki Fale Alea, pea fakahoko e palani. ʻIkai. Ko e palani ngāue ko ē, ʻoku ou ʻalu atu mo ia ki Haʻapai 13, mo ha feituʻu pē ʻi Tonga te nau fiemaʻu. Ko ia. Fakahoko ia. Ko ia. Ko e taha eni e fehuʻi mahuʻinga ʻoku ʻomai ko eni he niʻihi ko eni ʻoku nau follow mai e polokalama. ʻE tuku pē ke u hanga ʻo fakalea atu ke mahino ʻa e fakakaukau ko e ʻuhinga, ko e fatongia mamafa ko ē ʻoku ke feinga ki ai. ʻOku ʻikai ke feinga ia ke fehuʻia ʻo hoʻo tuʻunga falalaʻanga, kuo ʻosi mahino pē ia, ʻi he tuʻunga falalaʻanga, pea mo e faitotonu he ngaahi fatongia ʻoku ke fai. Ko e konga eni ʻoku fehuʻi mai he niʻihi ko eni ʻoku nau ʻi he polokalama, ko ʻenau sio ki he tafaʻaki ko ia, ho moʻui lelei, pe ko e taʻu motuʻa, ʻi hoʻo fakakaukau ki ai ko e Fale Alea foki, ko e lele foʻi taʻu ʻe fā, ʻa ia te mou kemipeini aʻu ki Nōvema, pea fili koe, pea kapau te ke tō ki Fale Alea, ʻoku ke fakapapauʻi te ke lava pē ʻo lavaʻi e ngaahi foʻi ngāue ko ia, ʻo fakatatau ki he mālohi ʻoku ke kei maʻu, neongo ʻoku ke kei hā talavou mo fakaʻofoʻofa mai Siua he taimi ni. ʻOku ou ʻiloʻi pē au Solo kuo pau ke fehuʻia ia he tokolahi. Ko ia. Ko e puipuituʻa eni ʻa e hoku fāmili, tautautefito ki he fāmili ʻeku fineʻeiki. Pe ko e taʻu pē eni ʻe fiha ne toki mālōlō atu hoku ʻangikolo ʻi Nuʻusila, ko e taʻu 97. Ko ia. Pea ʻoku ou tui pē au ia, ko e tangataʻeiki ko eni, ko e tangataʻeiki eni naʻa ne ohi hake ʻa Toketā Māhina. Ko e tangata ko Sione naʻe mali atu ia ki Vavaʻu, naʻe nofo Tefisi. Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku mahaki tauhi ke pehē ʻoku ʻi ai ha faʻahinga, ʻoku ou moʻui lelei pē. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pē kapau ʻe fili au he kakai, ko e foʻi meʻa pau ia. Ko ia. Ko e taʻu ʻe fā kuo pau pē ke u lava ʻo fakaleleiʻi e ngaahi meʻa kotoa pē. Ko ia. Siua, ko ʻene tuʻu foki he taimi ni, mahino ʻaupito ʻa e kau kanititeiti, ʻe toki mahino kotoa pē ngaahi kanititeiti, hangē ko hoʻo talanoa ʻi ʻEpeleli, kiʻi folau te ke fakahoko ki Tonga, ke folau atu pē foʻi māhina ʻe taha pea ke foki mai. ʻI heʻene tuʻu ko ia ko ʻene fai pē ko ē ʻa e lēsisita kanititeiti, ko fē taimi ʻoku ke fakapapauʻi te ke foki ai ki Haʻapai 13 ʻo nofo ai ki hoʻo kemipeini, lele ai pē ʻo aʻu ki he fili? Ko Mē ʻoku ou foki atu ai mei ʻAmelika ni ē Solo. Ko ia. Pea ko Sune ko e kamata ʻeku takai hoku ngaahi vāhenga. Te u takai kotoa hoku ngaahi vāhenga ʻi Haʻapai ʻo ʻosi, pea foki mai ki Tonga. Ko ia. Kapau te u nofo ai ha foʻi uike ʻe ua pea ʻosi, te u toe takai. ʻO nofo ai pē kiate kinautolu. Manatuʻi heʻikai ke lava ʻe ha tangata fakafofonga neongo kapau ke nofo ʻi Haʻapai. Ke pehē ʻoku ke ʻiloʻi kotoa e ngaahi fiemaʻu ʻa Haʻapai kapau ko e foʻi takai atu pē pea ʻosi pea ke nofonofo ai pē ko ē ʻi Pangai pe te ke nofonofo pē ʻi Lulunga, ʻikai. Pea ko ʻeku ʻalu atu ko ia, ko ʻeku ʻalu ia ʻo takai holo. Mo lelelele ai pē fanga kiʻi polokalama ko eni, fai pē tufu kapa mo lelelele pē polokalama. Mālie. Ko e tuʻu ko eni ʻosi mahalo ko e ngaahi vāhenga kātoa ʻi Tonga ʻe 17. Ko e taimi foki eni ʻoku tau faʻa talanoa ai Siua, ki he taimi pē ko ē fili Fale Alea ʻoku tau faʻa anga maheni hono faʻa tangi. Ko e hili eni moutolu he kakai ki he meʻafua. Pe naʻe fēfē hoʻo fai fatongia ʻi he taʻu ʻe fā pe tolu pe ua ko eni ʻoku ke ʻi Fale Alea ai. ʻE fai ia ʻi Nōvema hono hili ko ē ki he meʻafua, pea toki mahino leva ai ʻi heʻene ui ko ia, pe ko e naʻe anga fēfē ʻenau fai fatongia. Ko kimoutolu foki ʻoku foʻou atu ko hoʻomou kemipeini, ʻe fai pē he kakai ʻe hili kimoutolu he meʻafua ʻi hoʻomou kemipeini. Ko e ʻuhinga foki he naʻe ʻikai ke mou ʻi Fale Alea ke nau fua mai mei hoʻomou ngāue faka-Fale Alea. Ko e hā ha kiʻi foʻi meʻa pē taha ke ta kiʻi sio ki ai, ke ta fakaʻosi ki ai ʻeta polokalama he ʻaho ni, ʻoku ke pehē te ke meimei fakamamafa ai maʻa Tonga, maʻa Haʻapai 13, meimei ko e meʻa ia taha pe ua ʻoku ke pehē te ke meimei nofo fakamamafa ai maʻa e vāhenga Haʻapai 13, he taimi ko ē te ta foki mai ai ʻi he ngaahi polokalama ka hoko mo hoʻo ngaahi polisī ngāue, mo e ngaahi fokotuʻutuʻu, ko e hā e meʻa ʻe fai maʻa Haʻapai, mo e ngaahi meʻa kātoa ko ia, te ta toki foki mai fakaikiiki he ngaahi polokalama ko ia, ka ko e koloa pē ʻoku kiʻi ʻoatu ha fakataukei ki he kakai ʻi heʻeta polokalama ko e ʻaho ni. Mālō ʻaupito Solo. Ko e fehuʻi ena ʻoku ou pehē ko e fehuʻi mahuʻinga taha ena. Naʻe ʻikai ke u fakakaukau ke ta lave leva ki ai he taimi ni, ka ʻoku sai pē ko hono ʻuhinga, he ʻoku ou tui ko e kau mamata ʻoku nau fiemaʻu pē ke nau fanongo ki ha meʻa. Ko ia. ʻOku ʻikai foki ko ʻeku takai holo ʻaku ia ko eni heʻeku ʻalu ko e meʻa, ko ʻeku ʻalu pē ko e ʻuhinga ʻo talanoa ngutu pē kia nautolu e meʻa ko ē ʻeku taumuʻa ngāue. ʻIkai. Ko ia. Ko ʻeku ʻalu atu ʻaʻaku ʻo fai e ngāue ke nau sio ki ai, tā ʻoku lava pē he tangata Haʻapai ia ke maʻu e moʻui he ngāue ko ē ʻoku fai ko ia. Ko ia. Ē? Pea ʻoku ou tui ʻe lava lelei ʻaupito ia he ngaahi vahaʻa taimi ko ia, tautautefito ki Haʻapai. Pea te u talaange kia nautolu, sai ʻaupito pē, tautautefito ki Lulunga ʻOtu Muʻomuʻa. Ko e hā hoʻomou meʻa ʻoku fai? Lolotonga ia ʻoku ʻi ai pē fuʻu, ko e mīsini tā paʻanga ʻi Vavaʻu, ka ko e fuʻu keliʻanga koula ʻi Haʻapai, ē? Lolotonga pē ʻoku ʻi ai e fuʻu keliʻanga koula, ka tau nofo pē. Ko ʻeku takai holo Solo, ko e takai holo pē ʻo ngāue. ʻAi e kakai ke nau ngāue pe ko e hā e faʻahinga founga ke te fakaʻaliʻali kia nautolu, ko e meʻa ē ʻe fai hē, pe ko e meʻa. Pea kapau te nau fili au, lelei ʻaupito. Pea kapau ʻikai ke nau fili au, kae kehe ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻalu holo ko ē ʻo takai holo ʻo motu ko e meʻa ke nau fai, ke nau fakalaka ai. Ko ia. ʻOku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni ʻoku ke fai Siua. Pea ʻoku hangē ko ia ʻoku ou ʻoange ki he kau, kinautolu ko ē ʻoku nau mamata mai ʻi he polokalama he ʻaho ni. Ko ʻeta polokalama ko eni ʻoku live atu pē he Facebook, he People Media, pea ʻoku live ʻi he YouTube. ʻOku ou tui ʻoku kātoa e kakai ko eni ʻoku nau ʻi loto ni, nau mamata ki he polokalama. Koloa ke nau kiʻi hanga ʻiloʻi ha kiʻi fakafeʻiloaki atu ʻo koe, ke mahino pē kiate kinautolu ʻoku ʻi ai e taha ko Siua Taufa, ʻe lele maʻa Haʻapai 13 ʻi he kemipeini ko eni, ʻe fakahoko ko eni he taʻu ni. ʻA ia ʻoku kamata e tāsilisili atu e ngaahi fakakaukau ʻi he taimi ni ko e ʻuhinga ke hoko atu ki ai. Ko e ngaahi polokalama ko eni ka hoko mai hangē naʻa ku talanoa ki ai kimuʻa, toki talanoa ai ki he ngaahi fiemaʻu vivili ʻa Haʻapai 13, ʻa fua e ngaahi meʻa ʻoku ke fakakaukau, ʻa ko e palopalema lahi taha ia ʻoku nau fehangahangai mo ia he ngaahi taimi lahi, ʻe ala nofo ai e ngaahi ngāue ko ē te ke fakahoko, te ta toki talanoa ki ai ʻi heʻeta foki mai ʻamui ange. Ka ʻoku ou ʻoatu e faingamālie ko eni ke ke fakamāʻopoʻopo mai ʻeta polokalama, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ngalo ke ta fakafeʻiloaki ʻaki ki he kakai, pea ke kātaki Siua ʻo fakafeʻiloaki ʻo fakahoko mai ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻeta polokalama, ka ta toki hoko atu ʻi he hili ha uike mei heni. Mālō ʻaupito Solo. ʻOku ou tui te u kiʻi fakanounou atu pē, ka ʻoku ou tui ʻoku tau kiʻi longoaʻa hotau fonua tupuʻanga, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi meʻa ʻoku ʻikai ke fuʻu loko mahino kia tautolu. ʻI he taʻu 1875 he ʻaho 16, ʻoku ou tui ko e ʻaho 16 ʻo Sepitema. Ko ia. Ko e fuofua fokotuʻu ia ʻo e Fale Alea. Pea naʻe tō ai e folofola ʻa e ʻUluaki Fā ʻo ne talaange ki he houʻeiki naʻa ne fili. Ko kimoutolu eni kuo u fili ke mou kamataʻi e Fale Alea ʻo Tonga. Pea naʻa ne fakamanatu kiate kinautolu Solo. Ko ia. Ko kimoutolu ni, ko e monūʻiaʻanga mo e malaʻiaʻanga ʻo e fonua ni. ʻOku ou sio ki he ngaahi longoaʻa ʻoku tau fai ʻi he taimi ni, heʻikai ke toe ueʻia e foʻi tō folofola ko eni Solo ʻo lauikuonga. Ko e kiʻi meʻa ʻoku ou loto he ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku fai ai e longoaʻa holo ʻeku tau kāinga, kiʻi nounou pē. Ko e anga ko ē ʻetau tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. Ko e 2010, 2011, ko e foʻi foaki ko ē naʻe fai ko ē ʻe he Tuʻi Nima Solo. Ko ia. Ko e foaki mai e mafai ngāueʻi e fonua maʻa e kakai e fonua. Sai. ʻOku tau kei longoaʻa, he ʻoku teʻeki ke mahino ki hota Tonga, foʻi taʻu ʻe 135, meia Tupou ʻUluaki, ʻo aʻu mai kia Tupou Nima, ko e taʻu ia 135, pea fai ai ʻe he Tuʻi Nima e foʻi foaki mai kia tautolu ke puleʻanga ʻa e kakai. Ko e 2021, ʻa ia ko e 2024 eni. Ko ia. Foʻi taʻu pē ʻe 14 ʻe toki hoko e foʻi taʻu 15 ʻi Sepitema e taʻu ni. Kuo toe fai ai e foʻi foaki ko eni Solo pea ʻoku ou loto ke fakamamafa ai pea ta fakaʻosi ʻeta polokalama he pō ni. Ko e foaki ko ē puleʻanga e kakai ko eni toki kakato eni, ʻa e foʻi foaki ko eni ka ʻoku tau longoaʻa he ʻoku ʻikai ke mahino kia tautolu, ʻa e foʻi foaki ko eni ʻa e Tuʻi. ʻO puleʻanga, ko e hanga ʻe he Tuʻi Ono ʻo fakakakato e foʻi foaki ko ē naʻe fai ko ē ʻe he Tuʻi Nima. Te ke meʻa pē ki ai Solo. ʻIkai ke ʻi ai ha nōpele ia he kapineti ʻo e ʻaho. Pe ko e puleʻanga ʻo e ʻaho. Pea ʻoku hala ia ke tau pehē, tuku kehe pē tama pilinisi. ʻIkai. Ko e tama pilinisi ia, ko e fakafofonga ia e Tuʻi. He ko e portfolio ʻe ua ia ko e meʻa ia e Tuʻi. Ka ke meʻa ki he foʻi kakai kātoa, kuo ʻomai kia tautolu. Ko e foʻi tau maluʻi fonua, Tuʻi ia. Ko e minisitā ki muli, ʻoku tatau tofu pē ia mo e sekelitali ko ē ʻa ʻAmelika ni. Sekelitali ko ē ʻa e state ko ē ʻa ʻAmelika ni. Ko e fakafofonga ia ʻo e palesiteni ki māmani kātoa. Pea ʻoku pehē pē angatuʻu. ʻOku ou fakamālō atu Solo, he efiafi ni he polokalama kuo ta fakahoko. Fakamālō atu ki he Tonga kotoa pē naʻa mou meʻa mai. Tautautefito ki he ngaahi vāhenga fili kotoa pē. ʻOku ou fiefia pē ke fakahā atu he pō ni, ʻa e motuʻa ni ʻoku lele atu, ko e fakafofonga fili Fale Alea ʻi he 2025. Mālō ʻaupito, ʻoku ou ʻofa atu ki he Tonga kotoa pē. Mālō ʻaupito e Siua, ʻa e lava e polokalama ko ia ko hono fakafeʻiloaki koe, pea mo e fatongia mamafa kuo ke pole ki ai ʻi he taʻu ni, ʻi ke hoko ko e kanititeiti ʻo Haʻapai 13. Tau faʻa fakakata foki ko e ngaahi ʻoku faʻa talamai he mātuʻa he taimi ko ē Siua, taimi ʻe niʻihi. ʻA e toʻutupu ʻoku nau kei ivi mālohi. Ka ko e pē taimi ʻe niʻihi ʻoku nau fakaanga fakatamaiki ʻi he ngaahi feituʻu hangē ko Fale Alea, ē? Pea ngaahi feituʻu pehē, pea ko e taimi ia ʻoku ta ʻaonga ai Siua, ʻoku sio mai, ʻoku moʻoni e lau ko e meʻa, ko e tō mai ki hota taʻu, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e fakapotopoto ai, pea ko hono ʻafio e meʻa ko e fakapotopoto ai, ʻoku kehe atu Siua, ē? Pea ko u tui mahalo ko e taha ia e ngaahi lelei, ʻoku totonu ke vakai ki ai ʻa e kakai e fonua, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai ki he ngaahi fakapotopoto, pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ai. He ko e meʻa taha foki ē Siua ʻoku fehuʻi lahi e kakai. ʻOku ʻi fē kakai, ʻi he taimi ʻoku fokotuʻu ai hoʻomou kaveinga ko ia, ke mou ʻalu ko fili Fale Alea. ʻOku mou fili Fale Alea, ko e ʻuhinga ko e kakai, ke mou tokoni ki ai, pe ʻoku mou fili Fale Alea moutolu ʻi ha faʻahinga ʻuhinga kehe. Ka ko e polokalama ko ē ʻoku ta fai he pō ni, ʻoku ke talanoa kotoa pē ʻi he ngaahi ngāue te ke fai maʻa Haʻapai. Pea ʻoku ou tui ko e hokohoko atu ko ia, te ta toki fakaikiiki atu ʻa e ngaahi ngāue ko ia, maʻa e kakai Siua. Ka ʻoku ou fakamālō atu kiate koe he lava ʻeta polokalama he ʻaho ni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kāinga, ʻoku mou ʻi loto ni, ma fakaafeʻi atu kimoutolu ʻosi e uike taha mei heni, ʻosi e uike kahaʻu, uike hoko mai te ma toe foki mai he taimi tatau pē. ʻAho tatau, taimi tatau, mo Siua Taufa, ʻo fakahoko atu e polokalama pea te ma kamata ai hono fakaikiiki atu ʻa e ngaahi polokalama kotoa pē, ʻa e ngaahi kaveinga mo e ngaahi taumuʻa ko ia ʻoku fiemaʻu ʻe Siua ke ma fakaikiiki atu kiate kimoutolu. Hangē ko ia ko e fakakaukau ko ē naʻe ʻoatu he kamata ko ē ʻo ʻema polokalama, ka faingataʻa pe faingofua. Ko e lau ia ko e hiva naʻa ma ʻoatu, Haʻapai, tuʻu leva ʻo taimuʻa ʻi he ngāue, pea ko eni ʻoku fakahoko atu heʻema kanititeiti he ʻaho ni. ʻOfa atu kiate kimoutolu, tau toki felōngoaki ʻi he hoko ʻa e 7, taimi ʻa Nuʻusila ni, ʻe fakahoko atu ai ʻetau polokalama ko ia Fatufonua Foʻou, pea mo e ʻEiki Minisitā. Ka mou meʻa, tau toki felōngoaki. Mālō ʻaupito. Mālō Siua.